kwa ajili yako, zikukumbuke, zikubariki utokapo, zikubariki ingiapo, zibariki kazi ya mikono yako, zibariki uzao wako wa tumbo lako, ibariki hatua ya miguu yako, na kila kitu utakachokifanya Mungu akupatie heri. Biblia inasema walipofuata Yesu, ikafika muda fulani Yesu iko anafundisha, na ilipofika saa za jioni, Biblia inasema watu wakasikia njaa, na Yesu akaona picha hiyo. Watu wakaja, wanafunzi wakamwambia Yesu, unaweza kuwaruhusu watu waende manyumbani kwao sababu jioni imefika, wakajitafutie chakula? Yesu akasema wapeni chakula. Lakini sikia swali ya Yesu, aliwaambia wape chakula, lakini hawakuwa na chakula. Ila Yesu mwenyewe, Biblia inasema aliwaambia hivyo akiwajaribu, kwa sababu alijua nini atakalolifanya kwa ajili ya mkutano. Hata mazito, maisha magumu unayapitia, Mungu anajua atakalolifanya kwenye maisha yako kule mbele. Hapana kata tamaa, na usikatishwe tamaa na mtu yoyote, maana maisha leo sio ya kesho. Anayebariki, anayeinua, anayekuza ni Mungu. Hata wengine unawaona wanaendelea, usikate tamaa, siku yao imefika. Shukuru Mungu kwa sababu Mungu amewatendea mema, wamebarikiwa katika hatua zote ambazo unazoziona, maana na wewe kesho yako inakuja ambayo itakuwa ya heri. Usiwe na wivu ya baraka ya mtu, lakini unapoona mtu anabarikiwa, shukuru Mungu na kumsifu Mungu na kumtakia wema. Biblia inasema ya kwamba akamwambia Filipo, unaweza wapatia watu chakula? Filipo akasema mikate ya dinari 200 haitawafanya kitu hao watu. Lakini Biblia inasema ya kwamba mwanafunzi mwingine akajitokeza, ambaye ni Andrea, ndugu yake na Simeoni Petro. Biblia inasema akamwambia Yesu, hapa kuna mtoto ambaye iko na samaki 2 na mikate 5, lakini hata kama iko na hiyo chakula kidogo, itawafalia nini watu wote kama hawa? Biblia inasema akamwambia yule Andrea, muite mtoto yule. Mtoto akaja na mikate 5 na samaki 2. Biblia inasema Yesu akachukua hiyo mikate 5 na samaki 2, akashukuru, akainua. Aliposhusha, Biblia inasema chakula kikawa kingi. Akawaita wanafunzi wake, akawaambia waketishe watu chini, wakae kwenye majani, watulie, ili muwagawie chakula wale. Bien-aime, na shukuru sana. Kuna kitu ambacho nimefunzwa kwenye maandiko matakatifu haya. Mungu atujalie tuwe na moyo kama wanafunzi wa Yesu. Sisi watumishi wa leo, wajakazi wa leo, mitume na manabii, Mungu atupatie moyo ya usuja, moyo ya kupenda wengine kama tunavyojipenda wenyewe. Na